Iche inaw amasung itaroi mayam pumnamakki mafamda wahi khara thamjage. Wahi pareng kharada ayakpa matang yaurakani. Adubu maruoiba wafamni tabiyuko loibafau. Nuksirasu thamoida dum nungsiyo. Ihamna uthokano, ihamnasu kesinagano. Nuksi magul mangtharakpani. Nangbu lainasu laukini. Thawai thakhi nuksirabasu. Isani isagi pukning wakhalbu phajingadabani. Misak adubu ikhawlangba ama wakhangadabani. Ehena nuksi mathoi hapkatpani. Hari makhei inba laibak thiruradi punsi kemba. Aduna nupi oibi eikhoidi khongthang khuding cheksinjagadabani. Nungsinabase hakjinloidabani. Chinbal thongi wahibu semli makhei phajabani. Mi khara le pukning huba wahi kayana amutpa thamoi kupsilaga nangonda moithemga tawrakani. Nangnadi aigi thawai oibana haibani khanna jingnabasu amata thamlaroi. Mangnagana nang khaktagi wajabana nang khaktana. Misak adudi amuk nanggumba apangba mathikhrani. Nupi oibi eikhoidi yariba makhei cheksinjagadabani.